Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zaj kuv yuav piav tom ntej no mas kuv yuav piav txog cov dab zaj los cov zaj na. Mas cov zaj no mas peb sawv daws yeej tsis tau pom li, yeej tsis tau muaj ib tug neeg twg yuav hais tias kuv twb pom zaj zoo li cas lawm, ces lawv tsis pom li. Ho muaj qee tus puav pom los lawv kuj tsuas pom me me xwb, lawv pom yeej tsis tag tus zaj tias yuav zoo cas li, yuav loj yuav me, muaj tes muaj taw los lawv yeej tsis paub na. Ces lawv tsuas pom me ntsis tias zoo li no kuv tsuas pom li no thiab, thiab kuv kuj tsuas hnov quaj li no thiab xwb no na. Zaj quaj mas yog quaj ib qho tau txias siab thiab ua tej niag av nyob ze ntawd mas yeej deeg daws xwb na. Mas kuv kuj twb hnov hnov coob leej coob tus kuj twb piav txog lawv hnov zaj quaj zaj nqov lawm thiab, mas yog ib qho kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Ces thaud ces txawm muaj ob tug kwv tij hluas hluas, mas kuj yog tseem muaj li kaum ntau xyoo thiab xwb na ob tug kwv tij no. Ces ob tug kwv tij no mas sib sib ceg thiab yog ob kwv tij npees npees kawg nkaus na. Ces koj tsuas khav tias koj txawj, kuv kuj tsuas khav kuv txawj xwb. Ces hnub ntawd ces ob tug kwv tij no txawm mus yug twm nyob ze ze cov niag qhov saus. Mas cov qhov saus no mas txog lub caij uas ntuj nag no mas cia li txawj txia dej tuaj saum no, dej cia tuaj phwj rau saum no ntsuab xiab xwb li ntag. Nej twg ntsia mus rau hauv mas kuj rhiab muag thiab kuj txias siab txaus ntshai kawg nkaus li, li paub tias hauv yeej muaj zaj lawm xwb. Mas luag tej laus yeej hais tias qhov twg muaj dej ces qhov ntawd yeej muaj zaj lawm no ces sawv daws yeej paub ntawd. Ces ob tug kwv tij no mas yeej khav theeb khav khuav, ces nkawd yeej khav nyias khav tias nyias txawj no. Mas nyob rau thaum ko mas lawv kuj twb nrog nrog tau pas dej, lawv kuj twb muaj ntses tib si thiab. Tab sis ob tug kwv tij no khav nyias khav tias nyias txawj, kuv tias kuv txawj nruab ntses, koj tias koj txawj nruab ntses, koj tias koj txawj cuab ntses, kuv los kuv tias kuv txawj cuab ntses no. Ces ob tug kwv tij no txawm mus yug twm ces nkawd txawm hiab tau ib lub pob tawb, rau qhov cov hluas los cov nyuam thaud ces lawv tsis zoo ib yam nyiam no. Dab tsi los lawv kuj tib txawj ua, cuab ntxiab cuab zej tej ntawd ces lawv paub cuab tib si, ho cuab ntses ua tej tawb cuab ntses los ua koom mus nuv ntses lawv kuj paub ua tib si na. Ces nkawd txawm ua tau ib co tawb cuab ntses ces nkawd txawm sib twv mus cuab ntses rau cov niag qhov saus qhov ntuj ko. Mas cov qhov ntses nyob qhov saus qhov ntuj ko mas yog ib co ntses me me luaj ntiv tes los tej tus luaj ntiv tes thawj kuj luv luv thiab xwb. Mas ib co ntses dub txig tsawv tsawv. Mas cov ntses ko mas yog ib co ntses rog rog thiab koj coj los ua noj mas qab kawg nkaus na. Mas yeej hais tias qab kawg li, ces nej twg tau noj mas thiaj li paub xwb. Mas kuv kuj tsis tau noj thiab xyov qab cas tab sis mas lawv cov laus hais los lawv tub hluas nquag nquag mus nuv ntses los nquag nquag mus cuab ntses hauv qhov ntuj ko mas lawv coj los ua noj mas qab kawg li. Ces lawv nkawd txawm mus cuab ntses no mas, nkawd txawm mus cuab ntses, nkawd hnub ntawd nkawd mus yug twm ze ntawd ces nkawd txawm mus cuab ntses rau hauv. Mas thaum ko mas kuj tsis tau muaj tib neeg cuab cov niag ntses qhov ntuj no puas tsawg ib nyiam no, kuj yog nyiam no ces lawv kuj Hmoob coob lawm thiab ces lawv kuj tsis ntshai ces txawm dej txhawv hauv lub qhov ko tuaj, tej niag tiaj dej ntsuab xiab los sawv daws kuj cia li mus ntaus, kuj cia li mus cuab ntses thiab cov dej ko tuaj ntshiab ntshiab hauv qab ntiag ko tuaj ces cia li muaj xeeb tau ib co kab liab ces sawv daws Hmoob coob coob ces lawv thiaj li tau luag mus yawm kab liab hauv tej qhov xaus ko ua luam dej yawm. Ho yav thaud ces koj cia nyob saum ntug no koj ib nyuag yawm ib nyuag yawm xwb koj tsis tau luag hauv li rau qhov ntshai thiab na. Ces thaud Hmoob tsis tsawg. Ho nyiam no ces tej niag pas dej ntsuab xiab ces muaj cov kab liab liab ploog ces koj cia li ua luam dej mus yawm los koj cia caij thoob kas mus yawm. Ho yog tej lub niag hav dav dav es cov dej txhawv tuaj nyab dav dav ko mas lawv cia li caij lawv ua nkoj ua phuaj, lawv cia mus yawm cov kab liab ntawd coj los noj thiab lawv coj los muag mas kuj tau tau nyiaj thiab na. Mas qhov no kuv kuj tsuas muab tham me ntsis no rau peb paub thiab. Ces thaum ko ces ob tug kwv tij no txawm mus sib twv mus cuab cov ntses nyob qhov ntuj, mas nkawd kuj tsis nqis mus qhov ntuj, nkawd kuj tsuas nyob saum ntug no pov lub pob tawb no rau hauv xwb. Ces nkawd txawm nce, nkawd txawm nqis no mus hauv, mas nyob rau nkawd lub pob tawb ko mas nkawd cia li muab cov cua nab, ces nkawd cia muab cov cua nab ko coj mus ci kom tsw tsw qab thiab tsw tsw ha. Ces nkawd mam muab tso hauv lub pob tawb ko, ces nkawd txawm muab lub pob tawb ko tso lub pob zeb rau, ces nkawd txawm muab laim hlo rau mus hauv lub qhov xaus ko. Ces tuav txoj hlua ntev ntev pem no ces nkawd txawm muab khi pem ntug no. Ces nkawd txawm ua li ntawd ces nkawd thiaj li cuab tag ntawd ces nkawd txawm los mus yug nkawd yuav twm. Ces ib tsam tib li peb plaub sij nkawd yuav los mus tsev ces nkawd mam los muab nkawd cov pob tawb rub los saib puas tau ntses no mas. Nkawd kuj rub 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 los tau cov ntses mas yeej yog cov ntses ho dub txig tsawv tsawv thiab rog rog thiab loj kawg nkaus li. Ces nkawd txawm rub mus txog lub qhov saus tom, ob lub qhov saus tom ntej no ces yog lub kawg nkaus. Ces nkawd txawm rub rub nkawd cov pob tawb ces nkawd txawm rub rub ib lub pob tawb ces nkawd rub rub tsis tau, cuag li ces daig dab tsi hauv ko ces cia li tawv tawv lawm li. Ces nkawd cia li rub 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 tsis tau ces rub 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 ib pliag ces ho ua kiag lub npuas hauv tuaj, rub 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 ces ua kiag lub npuas hauv tuaj, cuag daig dab tsi hauv ces ua npuas hauv tuaj. Ces twb pliag zoj xwb ces nkawd tseem rub rub xwb ces txawm hnov lub suab mos ua av deeg daws thiab cov av mas nyob ntawm ko mas ho nyob hauv ko mas ho yog ho lub kwj ha. Ces cia ua cov av uas nyob ncig ntawd mas ntog tib tib tauj tauj no mus hauv li ntag. Ces nkawd ntshai lauj, thiab ua tej lub npuas nploov nploov hauv tuaj li. Ces nkawd ntshai lauj, ntshe yog zaj muab nkawd lub pob tawb tom los cas. Ces nkawd tso plhuav ces nkawd cia dhia nce roob no saum nkawd cov twm xwb ces lub suab ko mas cia li quaj ib tug, cia li nqo ib tug hauv ko cas tuaj na. Mas yeej yog ib lub suab mas txias siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Txawm yog tib neeg laus khov kho lawm kuj tseem ntshai na. Mas ua cov pob av uas nyob rau ob sab ntug ntawd mas yeej, cov me nyuam av ko mas yeej tshee ntseeg tib tauj tib tauj mus hauv lub qhov ntuj ko li no. Mas yeej yog ib yam txaus ntshai kawg nkaus li. Tus zaj muaj hwj chim tag no thiab. Ces dhau qhov no ces kuv ho piav ib zaj uas thaum kuv yawg lawv tseem nyob rau puag pem uas yav toj siab uas puag pem yav puab Suav, mas pem ko mas lawv hu ua pem Dawm Toj no. Mas thaum lawv tseem nyob rau puag pem Dawm Toj ko mas kuv yawg twb tsis tau yug kuv txiv ces tsuas yug tau kuv ob tug txiv hlob thiab xwb. Mas thaum ko kuv ob tug txiv hlob mas kuj muaj li 4 los rau 7 8 xyoo thiab. Ces thaum kuv yawg lawv tseem nyob rau puag pem ko ces kuv yawg lawv thiaj li nyob rau ib lub zos. Ces lub zos lawv nyob no ces txawm nyob rau hauv lub niag kwj ha thiab xwb. Ces cia muaj ib tug dej me me ntws hla dhau lub zos ko mus no nrad ces lawv cia li siv tus dej ko coj los ua tshais ua hmo noj lauj, tau siv da dej tej ntawd lauj. Rau qhov koj nyob deb ces koj tsis tau mus ev dej thiab sab sab nees li. Ces nyob rau thaud ces koj tsis tau muaj tej thoob kas tej ne coj los mus ev dej ces koj tsuas kwv ob lub nyuag raj taug raj xyoob xwb ces koj ce tsis tau ntau puas tsawg li. Ces koj tsum ua ze tsev xwb koj thiaj tsis laj laj mus nqa dej. Ces thaud mas tsis muaj dej siv yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab. Ces kuv yawg lawv txawm nyob rau ntawm ko ces txawm muaj ib nyuag hmo ces kuj qaim hli kawg nkaus li. Ces hmo ko ces kuj los nag xuj xuav xuj xuav ib nyuag pliag, mas kuj tsis yog los nag loj na, los nag me me xwb. Cas kuv yawg txawm tawm mus saib no, o, cas tus dej no cia li loj zus loj zus li. Ces kuv yawg mas kuj yog ib tug neeg txawj txawj khawv koob los txawj txawj ua neeb thiab thaum ko na. Ces kuv yawg txawm muab nws cov ntiv tes coj los suav tsuag tsuag seb saib hnub no puas yog hnub zoo. Ces kuv yawg txawm saib zoj pom tias, u, hnub no tsis yog ib hnub zoo, ntshe yuav muaj pom phom sij ntawm peb lub zos no lauj, ntshe peb yuav nyob tsis tau. Ntshe yuav tau mus hais cov kwv tij sawv daws cia li nqa cov khoom vaj khoom tsev ces nqa tso saum roob no xwb lauj, ntshe tus dej no yuav ntws loj los lauj no ces kuv yawg thiaj li hu tsuag tsuag xwb, rau qhov lawv lub zos nyob rau tej zos thaum ub ces tsuas muaj li kaum ntau yim xwb, ces nyob ib nyuag ncig ntawd ces koj hu tsuag tsuag ces sawv daws yeej hnov tas lawm. Ces kuv yawg txawm hu tsuag tsuag cov kwv tij ntawd kom lawv cia li sawv los, es tsis txhob pw lawm, los muaj tej qaib tej tsiaj tej txhu nyuj twm los tej nplej tej no ces cia li nqa kwv mus tso saum roob saud, es kom tsam ib pliag tsam dej ho los loj ces peb yuav nyob tsis tau lub zos no tsam ho tsis dej muab tej tsiaj txhu no tshoob mus tas los tej niag nplej tshoob mus tas peb yuav tsis tau noj no. Txawm hu hu ces sawv daws twb los saib ub cas tus dej twb los loj loj lawm tiag, twb los, yeej muaj tus dej ko lawv yeej ua kwj deg tib si na, mas twb los puv kwj deg mas yeej yog loj heev lawm na, tus dej no ib txwm mas yeej tsis los li ntawd li. Thiab kuv yawg yeej paub tias ua cas kuj yeej muaj phom sij nyob rau peb zos tam sim xwb no ces kuv yawg txawm hais cov kwv tij sawv daws cia li nqa tej niag nplej ces lawv tsuas nqa tau, cab tau tej nyuj tej twm los tim no thiab tsuas nqa tau ob peb hnab nplej xwb ntag. Ces tshuav tej npua tej niag qaib ces tsis tau txhom ib tus li lauj, ces tsuas nyob rau hauv cooj xwb lauj. Ces lawv tsis khoom mus qhib li ces rau qhov maj dhau ces cov poj niam me nyuam ces lawv yeej khiav los tim no tag ces kuj tsuas tshuav cov txiv neej khov kho xwb. Ces lawv kuj tsuas kwv tsuag tsuag ib leeg hnab nplej mus rau saum roob xwb ntag, tsam ho tsis muaj nplej noj thiab rau qhov koj tsis muab tej qaib cia txhuv no thiab ces yuav tag sij hawm ntau thiab ces koj ho tsis muaj txhuv noj thiab lauj ces yuav tau mus kwv txhuv thiab. Ces lawv nyuam qhuav kwv ib leeg hnab txhuv nto roob xwb, txiv neej yuav kwv txog saum roob xwb. Ces lawv tseem yuav los cov tus dej twb loj zog lauj ces lawv thiaj li muab kiag leeg hnab nplej. Cas lawv nyuam qhuav muab kiag ib leeg hnab nplej xwb dej twb txij los hauv caug lauj. Lawv saib zoj ub ntshe zaum no ntshe kwv tsis tau nplej lauj, tso cia xwb lauj puas chawj lauj. Yog dej muab tshoob tag lauj los kav liam, ho yog dej tsis tshoob no ces tshuav cas peb ho noj li ntawd xwb no ces tsis pom qab cas ces dej loj ces lawv cia li los tsuag tsuag ces kuv yawg saib zoj ib ncig ub cas tej qaib npua mas tsis tau qhib cooj li. Ho tej npua, tej niag npua npees npees, tej niag las npua, tej niag cov npua thaud mas yog cov npua npees npees dhia nkuaj xwb na. Ces cov niag npua no ces lawv muab hlua ua ib looj thawb rau ces lawv cia muab khi rau ntawm tej ncej tej ntawd, ho khi rau hauv nkuaj xwb. Ces saib zoj ub cas npua mas peb cov npua yeej txawm muaj twg mus txiav tej hlua koj tso cov tsiaj no dim li, tsuas cab tau cov nyuj twm mus kiag xwb thiab nqa tau ob peb hnab nplej mus saud noj. Tej niag qaib los tsis tau qhib tej qhov rooj qaib tso qaib tawm li lauj. Ces kuv yawg tseem ntsia ntsia li ntawd ces cov kwv tij twb mus dhau zog pem toj lawm. Ces dej ces loj zus los ib nthwv loj zus los ib nthwv loj zus lauj. Ces kuv yawg saib zoj tsis tau puas chawj, tso tseg rau, tshuav tsawg tus yuav tsawg tus, tsis tshuav los kav liam no ces kuv yawg txawm ua tsuag tsuag luam dej los rau sab tim no. Ces thaum lawv los mas lawv tsuas los xwb, ho kuv yawg los ces kuv yawg twb ua luam dej lawm xwb. Ces lawv los txog pem ces lawv tseem nyob tos ces kuv yawg los txog pem ces hmo ko mas thaum ko mas yeej tsis los nag na, mas hmo ko mas yeej qaim hli nrig xwb ntag, cuag nkaus li dab ua xwb li. Tsis yog tias los nag es dej los loj li, yeej tsis pom twg los nag li tab sis yog ho muaj dej los loj luaj ntawd li. Ces kuv yawg lawv tseem nyob ntawd ces kuv yawg txawm saib zoj no mus pem ub, cas pom kiag ob lub taub hau, ob lub ib liab ploog na. Txawm pom ob lub ib liab ploog los kiag puag pem ntug zos ko los ntag. Ces yog kwv tij zej zog ko txawm saib zoj ub, ntshe yog zaj los tiag lauj no ces kuv yawg txawm saib zoj pem ub, ob lub ib liab ploog ntag. Mas tsis paub yog tus zaj xyov luaj li cas li ntag, yeej pom ob lub ib liab ploog nyob tim roob ntsia ces pom ob lub ib liab ploog. Ces ob lub ib no cia li mus los hla dhau kuv yawg lub zos no los no puag nrad lawm. Mas lawv lub zos no mas muaj ntsis ntxhab pliav no nrad na. Ces lawv yeej xav tias ntshe lawv lub zos ko ntshe puas ntsooj tag, lawv tej tsiaj txhu tej qaib npua lawv tsis tau muab ntshe yeej dua lug, yeej mus lawm tag huv tib si thiab tej niag nplej ko ntshe tej vaj tsev ntshe lawm du lug li lauj no ces lawv yeej xav li ntawd lawm. Ntshe zaum no ntshe peb yuav txom nyem yuav tshaib plab lauj no ces kuv yawg txawm ntsia ntsia lub ib no ploj puag, ob lub ib no ploj puag nrad lawm. Ces hmo ntawd ces kuj tsis los loj thiab. Ces lawv nyob nyob ib ob sij hawm xwb ces dej cia li nqig tag lawm li ntag, yeej tsis pom dej tsis los lawm. Ces dej cia li nqig ntws me me ces kuv yawg lawv txawm ntsia ntsia ub, ntshe mus nram tsev ko los tsis tau luag nyob thiab, xyov tsev puas tshuav lawm puas tag los ua cas li. Ces lawv cia li ua tau ib co tsev pheeb suab nyob rau pem no ces lawv txawm li thiab yeej tsis tau luag mus nram zos ces kuj tsis tau luag mus ces lawv cia li ua tau ib co tsev pheeb suab nyob rau pem no ces lawv cia li lam pw li ntawd dhau ib hmo ntawd. Ces nyob rau hauv ko ces txawm muaj ib tug niam tais, ces tus niam tais no mas kuj twb muaj hnub nyoog thiab na. Ces tus niam tais no txawm pw ces txawm npau suav pom ib tug tub hluas los hais rau nws tias, Niam tais, nej nyob rau lub zos no los? Hnub no kuv txiv wb tuaj mus yuav nyab rau kuv, wb tuaj yuav nyab puag nram lub zos Tuam Pheej. Ces wb tuaj yuav nyab rau kuv rau puag nrad es wb tau los hla dhau nej lub zos, es wb ho tau los ua li rau nej los nej ho xav li cas rau wb na? Nej tej tsiaj txhu tej qaib npua ces kuj tseem nyob li qub os. Thiab tej vaj tse ces wb kuj tsis kov li, tab sis wb thov txim na, wb tau los hla dhau nej lub zos no lawm, ua rau nej ceeb nej ntshai lawm. No ces tus tub hluas no cia li mus lawm thiab. Ces tag kis ces tus niam tais no thiaj li muab qhov no coj los tham lawv ces lawv txawm noj tshais tag ces lawv txawm los saib tej zej zos seb tsev puas tseem nyob los puas muaj lub puas, thiab tej txiaj txhu puas tseem nyob. Ces lawv txawm saib mas tej tsev nyob nws nyob li qub li, cuag li tsis muaj dab tsi tab sis mas ntub ntsuav xwb. Ces lawv txawm saib zoj ub tej niag qaib npua los nag hmo dej los ces nws tib veem nws dim nws lawm, ces tag kis ces nws tib paub rov qab los nyob quaj zeg qees ntawm vaj ntawm tsev thiab. Tej npua twb muab khi ruaj tag npaum tab sis nws peev xwm dim tau mus lawm nws kuj rov qab los lawm thiab. Lawv xav tias ntshe tej qaib npua los tej vaj tsev los tej nplej no yuav mus tag tub si. Tab sis lawv los saib lub no ces yeej tsis poob khoom dab tsi, yeej tsis puas ib yam khoom dab tsi li. Nag hmo peev xwm los dej loj luaj ib nyuag nthwv ntawd, lav mas tej khoom no, tej khoom vaj khoom tsev tej qaib npua ntshe mus tag tab sis ho tsis mus thiab. Ces lawv kuj zoo siab thiab tias ntshe lawv maj dhau lawv ho los hla dhau lub zos thiab xwb, ho yog li cas li thiab. Ces thaum ko mas kuv yawg ho pom tau tias zaj ho muab ob lub ib liab ploog li ntawd thiab xwb mas kuv kuj tsis tau noog kuv yawg tseeb tias xyov nws zoo li cas li. Tab sis kuv yawg tias pom ob lub ib xwb no mas xyov nws zoo li cas na. Ces thaum ko ces lawv kuj nyob ko, lawv kuj los muab tau tej khoom vaj khoom tsev thiab ces lawv kuj tom qab no xyov los nyob lub zos twg kuv kuj tsis paub lawm thiab. Ces qhov no mas kuj hnov kuv yawg tham no rau kuv thiab xwb. Ho yog zaj kuv yuav piav tom ntej no mas kuj yog ib zaj kuj tshwm sim tau ntev na. Zaj no mas nej kuj tsuas hnov thaum xyoo 2006 los 2007 ntawd xwb. Mas lawv sawv daws twb muab tau zaj uas movie no, zaj yeeb yaj duab no tso saum YouTube rau peb sawv daws saib thiab. Xyov nej sawv daws puas tau saib thiab tab sis mas zaj no mas yog ib zaj muaj tiag na. Mas tus dab zaj los tus zaj mas cov kwv tij pub yib no ho mus txhom tau los mas ho tsis loj ib yam ntawd. Xyov los thaum nws ua loj nws ua loj kuj tsis paub thiab na. Ces nyob rau thaum ko mas nyob rau nram Moos Yaj na, ces txawm muab cov kwv tij pub yib nyob rau Moos Yaj ko, ces lawv txawm mus ntaus ntses na, ces lawv ho mus txhom tau tus dab zaj no los, tus zaj no los. Mas kuv kuj tsis paub tias zaj muaj ob peb yam xyov los muaj ib yam thiab xwb. Yam zaj uas peb Hmoob pom uas ua raug rau peb Hmoob ko es lawv los phoom peb Hmoob ko mas yog ib yam uas loj kawg nkaus li, muaj hwj chim siab kawg nkaus li, peev xwm ua tau dej los txi dua nta roob tej ntawd na. Thiab ho pom lawv lub ib thiab xwb tsis pom tus zaj ho luaj li cas. Ces ho li ntawd, ho zaj no mas yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li, kuj yog cov kwv tij, cov txiv hlob pub yib thaum lawv mus ntaus ntses lawv ho mus pom txhom tau. Mas thaum muaj ib hnub thaum peb caug 2016 ko ntshe thaum lub xiab tsib xiab rau ko mas thaum 2016 no kuv mus nrog ib co kwv tij pub yib nyob rau lub zos sab tod ces noj tsiab peb caug ces lawv ho muaj ib co kwv tij pub yib nyob rau nram Moos Yaj nram ko. Mas zaj no mas kuv kuj tsuas hnov, kuv kuj tsuas pom saum YouTube thiab xwb. Tab sis kuv mus nrog lawv noj mov tom ko ces thiaj hnov lawv tham rau kuv hais tias thaum ntawd mas thaum xyoo 2006 mus rau xyoo 2007 ko ces txawm muaj ib co kwv tij pub yib mus ntaus ntses, mas lawv nyob rau nram Moos Yaj na. Ces nyob rau nram Moos Yaj ko lub no mas lawv nyob rau nram ko mas txawm muaj ib lub niag qhov tsua. Lub niag qhov tsua ko mas yog lub qhov tsua mas kuj loj thiab dav kawg. Lub qhov tsua no mas ho khoob ob sab, ib sab no mas tuaj sab saum qaum tsua sab saud tuaj nkag no mus hauv, ho ib sab mas ho puab kiag tus dej ces tus dej nyab yeev los hauv no na. Mas thaum ko mas yog lub caij uas lub caij dej huam tuaj, mas nyob nram Moos Yaj ko muaj ib tug dej liab na, mas tus dej liab no huam tuaj mas yeej dav kawg nkaus na. Mas thaum tus dej liab huam tuaj lub no ces tus dej cia li nyab kiag lub qhov tsua sab no tuaj mus hauv, ces lawv nqes saud los hauv no ces kuj nyab tuaj ua ntug rau ntawd ces cov ntses uas muaj tej ntses liab los tej ntses dawb tej ntawd txhua yam ntses tuaj mus nteg qe rau hauv thiab nyiam nyiam nkag tuaj mus nyob rau hauv ces lawv cia li nqa vas los nqa hmuv no tuaj mus txhom ntses, tuaj mus ntaus ntses rau hauv, nqa qws thiaj tuaj mus ntaus ntses lub qhov hauv, mas yog lub qhov muaj muab ntses na. Ces lawv txawm muaj li plaub tug kwv tij lawv txawm tuaj mus ntaus rau hauv. Ces lawv txawm tuaj mus ntaus ntses rau hauv, ces lawv txawm nqes lub qhov sab saud los mus xwb, qhov lub qhov sab nrad ces dej twb nyab tag ploj tag lawm thiab. Ces lawv txawm nqes lub qhov saum no los mus hauv, ces lawv txawm ntaus ntaus tau cov ntses ntau kawg nkaus li tiag, ntau heev lawm thiab. Ces lawv txawm li muaj ib tug txawm mus lub ib nyuag chav mas cov lub qhov tsua ko muaj muaj ib chav ib chav ib chav na. Ces txawm nqes mus lub qhov ib nyuag chav deb nyuag tob zog no ko cas txawm pom hlo ib tug mas lub cev saum no mas yog tib neeg muaj plaub hau tib si muaj tes, ho yav txij kiag duav mus hauv mas yog nab xwb na. Ces saib zoj ub tus nab ntshe kuj luaj li ncaj npab thiab. Ces txawm saib zoj ub cas tus nab no yuav txawv luaj ntshe yog dab kuab no, ces nws txawm li nyuam qw kiag ib suab xwb, ces cia li ruam hlo na. Tus dab zaj no cia li ua nws ruam hlo, tus zaj no cia li ua nws ruam hlo na. Mas tus no mas pub yib lawv tias lawv muab hu zaj no, tab sis paub peb Hmoob yuav hu li cas thiab li, lawv hu zaj no ces peb kuj hu zaj no thiab xwb. Ces ob peb tus, peb tus npawg pem no hnov thiab ces thiaj li, peb tus txiv hlob pem thiaj hnov thiab ces thiaj li dhia los nrad na, ub, kuj pom kiag tus nab no thiab tiag, tab sis tus nab no ib nyuag nkhaus cev, tiam sis lawv cia li tsis ua cas li. Mas thaum nws ua khawv koob tuaj mas ntshe nws ua dab tuaj mooj yus ntshe nws ib nyuag nkhaus cev ib nyuag tig cas ntag. Ces lawv coob dhau ces cia li mooj tsis tau lawv ces lawv saib zoj ub cas tus txiv hlob uas mus ua ntej no cia li ruam ntawd cia li sawv ib tug ntseeg ntseeg no cia li mus, thiaj mus ib nyuag teg rau nws lub xub pwg ces nws cia li rov qab hnov hlo los lawm. Ces thiaj qw ib suab tias zaj no. Ces lawv thiaj li saib zoj ub cas yog zaj tiag. Mas lawv saib ub yog ib tug nab uas cas lub cev yog tib neeg ntshe yog zaj tiag lauj no. Ces lawv txawm tias lawv muab lawv cov qws ntaus ntses lawv ntaus nws no. Ces nws txawm hais, tus nab no txawm hais rau lawv tias, nej ntaus kuv no mas tsis tshuav kuv cov me tub me nyuam thiab kuv poj niam nyob rau tom tsev na, mas nej tso kuv mus no. Lawv ub peb tsis tso koj ntag, koj siab phem, koj twb peev xwm mooj tau tib neeg thiab koj muab tib neeg noj tab sis peb yeej tsis tso koj cia, peb pom koj peb tsuas muab koj ntaus xwb no ces lawv txawm muab tus nab no ntaus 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 ces tus nab no nkag tod nkag pem, lawv muab ntaus ntaus ces ib tsam lawv ces muab txhom tau thiab, mas txhom tod txhom ciaj na. Ces nws txawm hais ib co lus pub yib rau lawv tias nej txhom kuv lauj no ces tsis tshuav kuv tej poj niam thiab me nyuam nyob tom tsev no rau lawv thiab. Ces lawv rov qab muab txhom, lawv muab txhom tau ces yog tib neeg ces nws tom tsis tau cas koj ces koj tuav taub hau zoo ces nws txhom tau koj thiab muaj plaub hau tib si no na. Ces lawv cia li muab txhom ces txawm muab nqa los rau pem zos. Ces nqa rau pem zos ces tib neeg tuaj saib coob heev lauj, tsis hais nyob rau lub nroog Moos Yaj ko mas tuaj coob kawg nkaus na. Ces lawv kuj txawm hu tau cov nyob rau hauv npaum tas no na. Mas kuv muab tham me ntsis, yog peb lus tim no hais nej ho tsis to taub thiab. Npaum tas no yog ib qho chaw cia tej yam khoom uas tib neeg tsis, yog tej yam khoom txawv thiab tej yam khoom uas rau tib neeg saib uas tej yam khoom Hmoob tsis tau pom dua rau tib neeg saib. Ces lawv cov hauv npaum tas thiaj tuaj li saib no ub yog ib tus tsiaj uas txawv kawg nkaus li no ces lawv thiaj saib saib ib hnub ces thiaj muab coj mus, ces lawv thiaj muab tau me ntsis nyiaj rau cov kwv tij pub yib no thiab. Ces cov npaum tas lawv tias ub li no peb yuav tsum coj tus no mus rau teb chaws saib xwb no ces lawv thiaj tuaj coj tus ntawd mus ces thaum ko mas tus ko twb yuav tuag no na, mas tsis paub yog lawv muab ntaus raug nws sab nws yuav tuag los ua cas, yog los nws tuaj nyob rau saum no tsis yog dej nws yuav tuag, mas nyob rau saum no thaum lawv coj txog pem tsev mas nws tsis paub nrog lawv hais lus thiab no, hais lus pub yib rau lawv thiab no na. Tab sis lawv kuj tsis ntshai ces cia li coj tus nab zaj ko, tus zaj ko mus rau puag nram peb lub nroog Moos Luab. Ces coj mus tso nram ko ces sawv daws yeej tuaj saib coob coob kawg nkaus li ces tau li ib ob lub hlis no ces nws cia li txawm tuag tuag zus lawm. Coj mus rau nram ko ces lawv txawm muab coj mus cawm cawm los cawm tsis tau cia li tuag lawm ces tsis paub xyov yuav ua cawm li cas cawm li ces nws cia li tuag ces lawv thiaj coj tuaj rau puag nram nroog Hab Nuaj lawm. Coj rau nroog Hab Nuaj ko saib saib ces txhua lub teb chaws lawv sawv daws kuj tuaj saib saib thiab lawv kuj twb muab thaij tau ib zaj video rau saum YouTube rau peb sawv daws saib thiab. Xyov nej sawv daws puas tau saib puas tau pom thiab, mas kuj yog ib yam uas txawv kawg nkaus thiab. Ces kuv kuj muab ob peb zaj dab neeg zaj no coj los piav rau peb mloog, ib co yog dab neeg, ho ib co neej neeg, ib co sab sij huam thiab ces ho muaj tej yam zoo no tshwm sim rau peb Hmoob pom thiab peb ho txhom tau los thiab, mas kuj yog ib yam tsis txaus ntseeg kawg nkaus na. Ces kuv zaj no kuv tsuas muab piav coj xaus no xwb, peb sawv daws mam sib ntsib dua lwm zaus.